Hi everyone, how are you? Today we have a new episode about English phonetics, the sounds of English language. صوتيات اللغة الإنجليزية وحلقة جديدة. كنا توقفنا قبل في الحلقة الماضية عند رقم 14 هي cardinal vowels، واليوم 15 phonemes, and we will be explaining that in detail later on, right? We'll go to number 16, English vowels. أصوات العلة في اللغة الإنجليزية. وقد قلنا سابقا, we stated that they are 25. هم 21. There are 12 pure vowels and 9 diphthongs. هناك أصوات علة أحادية وعددها 9 وعددها 12 و9 diphthong، وأصوات علة مزدوجة، بمعنى أنها تجمع صوتي من أصوات العلة الأحادية كما سنرى الآن. Pure vowels، أصوات علة أحادية. 1 E A. أول 4 E A. C ست سات. طيب، ودول لوحدهم حطناهم قسم زي ما شفنا في الدايجرام اللي فات. كنا قلنا ان دول فرونت، صح ولا لا؟ وزي ما هنشوف في الشكل، شايفين كلمة اي فرونت، اللي هو ده فرونت، بعده كله فرونت. زين، let's go. وحنشوف بالتفصيل في الشرح. 5 من أول 5 ل9. but bird 10 11 و12. وطبعا مقسمينهم على 3: front, central and back. شايفين السنترال هنا 3، شايفينها؟ but اللي هي زي 8، bird اللي هي زي الإي المقلوبة. طيب، وقلنا 10 و11 و12 اللي هم سنترال، وباك اللي هم 5 6 7 8 و9 اللي هم دول. again so front أول 4، back اللي هم 5 اللي بعديه، وبعدين central اللي هم 3. now let's go to diphthong. What do we have? We have 13A like play, 14O like go, 15I like watch, tie, 16 ow now, 17 oi boy, 18 ear like here, 19 air like bear, 20 over poor, 21 poor, 20 poor like poor some water for me, POUR, but 21 poor
which is the opposite of rich. Rich عكس كلمة poor, P-O-O-R. So, and this is the shape, and these are the English vowels, and they are divided into pure and diphthong. What is important right here is to concentrate on the position of every one, of every and each vowel. أهم شيء أعرف مكان كل صوت on the diagram على الشكل قدامنا, which represents the movements of the tongue. And by that we come to the end of our episode for today. Hope to see you next time, and goodbye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.